Kia ora tātou, just getting the Facebook feed uh, up and running. It seems to be uh, on now. Thank you everyone for stopping by this morning. Good to see you all. It's not that I'm uh, late, it's just uh, I had some technical issues with the Facebook live feed, uh, which is why we are running a little bit late uh, getting started this morning. But thank you all for your patience. Here we go, just getting this up and running. Um, no words today. Because we are just jamming. Uh, we're jamming. I wanna jam it with you. We're jamming, yeah. And I hope you like jamming too. So what we're going to do today is we're just going to smash through a whole bunch of waiata. Um, when we get to them, we'll sing them twice max. That'll be one time. Uh, first time we sing it, probably with the guitar. Second time we'll do it with the actions. Um, otherwise, it'll be just straight guitar, straight actions. I'll try not to talk today. I'll try and just um, whip straight through it. Get through our repertoire. We might get it done in, in under half an hour. We might not. Um, but the other thing that you will need, um, and you're welcome to do it the whole way through actually, is poi. So if you don't have your poi ready, go grab your poi now. And if you don't have a poi, you know the deal. Grab your socks. Get your socks on. And uh, we'll, we'll start it. All right, here we go. Tēnā koutou tamariki mā. Tēnā koe mātua whaitiri. Ah, nau mai hoki mai. Friday Jam Sessions, here we are. Let's get it underway with our karakia. Kia hora te marino, toru whā. Kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana. Kia tere te kārohirohi i mua i tō huarahi. Tihei mauri ora! Tēnā koutou. Little vocal warm up. A haka mā. Let's do it. Aha ka mana para tauanga whā E heke mene piri te wenge whe I hiki mene piri te wenge whi O ko mono poro tōngo whō A, E, I, O, U Uhukumunu puru tūngufu Toru, whā Aha ka mana para tauanga whā E heke mene pere te wene pē Iki mini piri te wene pī O ka mono pono tōngo pō A, E, I, O, U Uhukumunu puru tūngufu Tēnā koutou, ka pai, ka rawe te mahi. Kei te whakamahana tonu tātou, we're still warming up. Paki, paki, toru, whā. Paki, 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 tamariki mā. Paki, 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 tamariki mā. E oma, e oma, e oma, tamariki mā. E oma, e oma, e oma, tamariki mā. Kani, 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 tamariki mā. Kani, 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 tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E moe, e moe, e moe, tamariki mā. Haere ki te moe, e moe, e moe, tamariki mā. Kia ora tātou. Still warming up? Okay. Paki paki, toru, wha. Pakeke mai, o mati mati. Pakeke mai, o mati mati. Wai wai whiua ki te taha. Takahuri, takahuri, kōwiriwiri. Takahuri, takahuri, kōwiriwiri. Kani, kani, tatinana. Hey ho! Hey ho! Hey ho! Paki paki! Kia ora, kia ora koutou. Ka rawe te mahi. Here we are. Moving right along, moving right along, getting into it now. Tūtira mai ngā iwi. Tahi, rua, toru, whā. Tūtira mai ngā iwi. Tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi. Tātou, tātou e. Whai o te māramatanga me te aroha. Kia papatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou, tātou e. Whaia te māramatanga me te aroha e ngā iwi, kia papatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. Tātou, tātou, puritia kia mau, hi au e hi. Ah, ka pai, ka pai, tūtira mai. We go, tihei mauri ora. Tihei toru whā. Tihei mauri ora. Tihei mauri ora. Ngā iwi o te motu e. Tū ake karangatia, tū ake manakitia, ngā iwi kia ora rā. Tihei mauri ora, toru whā. Tihei mauri ora, tihei mauri ora, ngā iwi o te motu e. Tū ake, tū ake karangatia, tū ake manakitia, ngā iwi kia ora, tahi rua toru whā, hi au e hi. Tēnā koutou, tēnā koutou. Ko te a, te wero, te wero tākina, ko tauraura, ko takuraurau, ka ora e te iwi e. Hikitia, manakitia, awhinatia te wero. Hikitia, manakitia, awhinatia te wero. E rapu ana i te rā, te mātauranga o te Pākehā, te ngā tikanga Māori, a o tupuna e. Hikitia, manakitia, awhinatia te wero. Hikitia, manakitia, awhinatia te wero. love that song. Te wero. Ki raro, hope, toru, wha. Te reo karanga o te rā. Te wero, te wero, tākinga. Ko tauraura, ko takuraurau. Ka ora ai te iwi e. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Kia ora, ka pai tātou. This taking the guitar on and off is actually going to be easier if I move the laptop. Then I don't have to worry so much about hitting it. And the laptop is just there to keep me on track. Here we go. Get your butterfly ready. Purerehua. Purerehua, rererunga hau. Papaki parira rererunga hau. Ka piki, ka piki runga raua e. Papaki parira rererunga hau. Ka tau, ka tau runga pua uai. Ka whānau hua, a purerehua. Ka tahi ka rua, ka toru ka whā, toru, kore. Ka puta e pape ano, purerehua, rererunga hau. Papaki parira rererunga hau. Ka piki, ka piki runga raua e. Ka paki parira rererunga hau. Ka kai, ka kai, ka pau ngā rau. Ka huri ngā whehe tūngaungau. Ka puta ki waho he ūpoko nui he waiwai roa. He parirau paki paki rurururu rere rere rurururu e. Purere ua rere runga hau. Papaki parirau rere runga hau. Ka piki, ka piki runga raua e. Papaki parirau rere runga hau. Kia ora. Let's do the actions for Purerehua. Toru, wha. Purerehua, rere runga hau. Papaki parirau rere runga hau. Ka piki, ka piki runga raua e. Papaki parirau rere runga hau. Papaki parirau rere runga hau. Ka mau te wehi. Wonderful. Gonna sing Karanga Mai twice. First time, sing a normal. Second time, zoom. Here we go. Toru, wha. Karanga mai, karanga mai, piwai waka e. Tuki tuki mai, tuki tuki mai, piwai waka e. He manu kori kori, he manu whio whio, piwai waka e. Toru, wha. Karanga mai, karanga mai, piwai waka e. Tuki tuki mai, tuki tuki mai, piwai waka e. He manu, he manu kori kori, he manu whio whio, piwai waka e. Ha! Too easy. Too easy. All right, here we go. Jam some poi, eh? Ki raro, hope, poi kia rite. E rere taku poi taru wha. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga, ki runga. E rere taku poi, e rere taku poi ki raro, ki raro. E rere runga, e rere raro, e rere roto, e rere waho. E rere taku poi, e rere taku poi ki runga, Ki raro, ki roto, ki waho e. Toru, wha. He poe whati whati e. He poe korikori. He poe korikori o. He poe kani. He poe kani kani mene mene pukana e. He poe kani kani mene mene pukana e. He poe. He poe whati whati e. He poe kori kori o. He poe kani kani mene mene pukana e. He poe kani kani mene mene pukana. He poe kani kani mene mene pukana. Hui! Tēnā koutou. E poi ana. Here we go. Poi poi e. Toru. Same moves, we'll do same moves. Toru. Wha. Poi poi e. Poi poi e. Rere atu, rere atu, poi poi e. Poi poi e. Poi poi e. Rere atu, rere atu, poi poi e. Tīpatu patua, tīpatu mai. Rere atu, rere atu, tīpatu mai. Tīpatu patua, tīpatu mai. Rere atu, rere atu, tīpatu mai. Aue, aue, hei, hei, ha. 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 Ah, kei runga noa atu koutou e mahi ana i tō koutou poi. Beautiful. Sticking with poi, move into Whiti Te Marama i te pō. I'll sing it. You poi, eh? Whiti te marama i te pō, tia hoi ho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō, hei karu mo te mata o te pō. Tō ana, tō ana tērā ki te moi e, tia hoi ho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō, hei karu mo te mata o te pō. Ki te kore koe he karu o te pō, pauri ana taku ara e, pauri ana taku ara e. Hoki ana ahau ki te moi e, ki a hoi ho mai koe. Hei karu mo te mata o te pō, hei karu mo te mata o te pō. Big finish. Whiti whiti ana e, te marama i te pō. Whiti whiti ana e, te marama i te pō. Kia ora. Ka pai koutou. Epic song, eh? Yeah, man. Here we go. Moving right along. Ki raro. Hope. Haere mai, toru, wha. Haere mai, haere mai, haere mai, haere mai e ngā iwi e. Haere mai, Haere mai ki runga, ki runga o te marae. Hui mai tātou katoa. E hine ma, e hine ma, e tama ma, e tama ma, Hāpainga te mana Māori e, Kia rewa runga raua hope ia ha ha. E ngā iwi e, haere mai, haere mai tahi rua toru whā, hi aue hi. Mm. Did you already know Haere Mai, did you? Yeah, that's right. Highly likely your parents know Haere Mai as well. They probably sang it at primary school at some point. Very popular, very famous song. Ka pai? Here we go. Whew. We're getting through it today. E muia iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao. Haere rā, ka hoki mai anō ki te tau e tangi atu nei. O Atarau, e moea iho nei, e haere ana koe ki Pāmamao. Haere rā. Ka hoki mai anō ki te tau e tangi atu nei. Ki te tau e tangi atu nei. O Atarau. Kia ora. I love that song. You love it as well? Oh, wonderful, wonderful. Sticking with our Anzac theme of waiata, let's go through pā mai. Ki raro, hope. We're going to start off with the right hand, couple of those, couple of other moves, figure it out as we go. And if it looks like I'm making the actions up because I've forgotten them, toru, wha. Pā mai tō reo aroha ki te pā o Remutaka E ngā iwi o Aotearoa Haere mai, haere mai, titiro, titiro ki ngā hoia, kua wehe nei, haue, aue te aroha me te mamae. Tahi miti toru e tae te marumaru whare tapu teitei te ara korowhiti haere mai, haere mai. Kia kaha, kia kaha, kia manawa, tahi rua toru wha, he aue hi. Yeah, we didn't do too bad, did we? Yeah, not bad at all. So here we go. Welcome your song. I'll sing it. You sing it after me. Tēnā koutou, e hoa mā, kua tae mai nei i tēnei wā. Nō reira rā, e hoa mā, kia ora rā. Koutou katoa, Kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kua rongo hoki ahau, kei te haere mai koutou nō reira rā. E hoa mā, kia ora rā, koutou katoa. Tihei mauri ora! Ka rawe te mahi, rawe te waiata. Beautiful. Wouldn't be a jam session without Rona. I know there's a few girls up in Auckland that have been holding out for it. This one's for you. Takoto mau i te moenga uriuri tū ake au Titiro ki te atarau kei runga rā Te marama e whiti ana kei hea rona Ke runga rā Piri ki te toho, piri ki te ngaio Aue rā e rona e Aue rona takoto nau i te moenga uriuri tū ake au Titiro ki te atarau ke runga rā Te marama e whiti ana kei hea rona Ke runga rā Piri ki te toho, piri ki te ngaio Aue rā e rona e Aue rona e I hope you can appreciate that I just sung that all the way up in E, yeah? I usually sing it down here in C. But I lift it up for you guys because, well, it's easier for you to sing up there, isn't it? yeah, ka pai. So, a little waiata that I wanted to share with you um, is one that I wrote quite a number of years ago. It's probably like eight, eight or nine years old since I first uh, wrote this song. But look, the tune isn't mine. Um, I borrowed the tune from a good friend of mine, um, Jason. Uh, Jason's been in the music industry for a lot longer than I have. Um, he's had a number of hits, um, but this is one of his big ones. And uh, when the opportunity came up to put some uh, kupu Māori um, to one of his waiata, then a man, I jumped all over it. And this waiata is about Tāne Mahuta. Ka pai? Ki raro, hope. See how long it takes you to recognize the song. Toru, whā. Ko te manu ne, ko te pīwaiwaka, e tutu ana i runga te totara, kia whaiwhai ngā ngara. Tahurihuri ana he manu iti ka whiowhio, he karere o Hine-nui-te-pō, e ai te kōrero o neherā e Tāne mahuta te atua o te ngahere te kaitia ki o ngā rākau me ngā manu nei Auē! Figured it out yet? Yeah, some of you probably a bit young though. Toru, wha, and Te potiki o Papatūānuku, me Ranginui e, panaia te rangi e ona waewae e. Ka piki atu ki te rangi tūhaha e, ka riranga ke te wānanga nei, ka puta ko te ao marama e, Auē! Tāne mahuta te atua o te ngahere te kaitia ki o ngā rākau me ngā manu nei. Auē! pai. Did you enjoy that one? And did you figure out the song? That's right, I'm Yours by Jason Mraz. Ka pai. I'm surprised that you even know that song because it's pretty old now, but yeah, I guess quality songs last the test of time, eh? Cheer, too much, all right? All right, here we go. Hoki hoki tonu mai. And then we'll finish with a haka. Here we go. Hoki hoki tonu mai te wairua o te tau ki te awhireina ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e. Ka pinea koe e au ki te pine o te aroha, ki te pine kore nei e waikura e, e waikura e. Quickly do it with the actions. Toru, wha. Hoki, hoki tonu mai, te wairua o te tau, ki te awhireina, ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e. Ka pinei a koe au, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei, e waikura e, e waikura tāhirua toru whā, he auehi. Kia ora tātou, ka pai. Whew, half an hour goes by real quick, eh? Now, we'll finish off with a haka. So we'll take a little vote. What haka do you want to finish on today? Hold up your right hand if you want to finish on Mate Korona, or hold up your left hand if you want to finish on He Toa, He Toa, and I'll count up the votes. And vote now. Right hand, Mate Korona, left hand. Oh, I thought it was going to be He Toa, but it looks like Mate Korona is the winner today. Okay, here we go then. You ready? There's no haka warm-up today. No haka warm-up, just first time, best time. Yeah? Here we go. Strong face. Strong voice. Strong actions. Whakarongo ki taku kōrero tūpato. Mate korona e ki te ti, ki te ta, kua hurua te hua ke tōnei i te whenua o Aotearoa. I te taurua mana hua te kau, pū, tū, te rangi, karahuitia te kawana e i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatū te rere, a hapori o te mate, korona noho ki te kainga kia haumaru te noho. Horoia, horingaringa, tūtīrara, noho tawhiti tū, kotahi e aue, aue, aue hui. Tēnā koutou, tēnā koutou, e ngā taitamariki, e ngā whānau, ngā kaumātua, ngā mokopuna, koutou katoa, e aroaro mai ki tēnei o ngā wānanga Kapa Haka for Kids. To everybody supporting our Kapa Haka for Kids, for giving some learning a go in your own time, in your own whare, as a family, or those of you that are tuning in from your school bubbles that have opened up for children of essential workers. Big mihi atu to all of you as well. Kia kaha tonu koutou. Stay strong. Kia haumaru te noho. Stay safe. For my whānau, to your whānau, our whānau, ka kite anō. Haere rā tamariki mā, haere rā.